Chini borom gwnang mwchang MLA Brishaketu Debbarma phai sokphaikha, phaidi bono khabaksa. Tabukni bisingo chini pandano hai bagwi. Kamio kwbangma bodol yakarwi phainairok chini oro tongo. Chini kwbangma bodol yakarwi phai bwkhago chini Ompi tai Twidulwi lahar tongo. O lahar twi belaino malkhung laisowi tongo. Jahate malkhung laisomani jora. I amchaini, i kamini kha kaham mare tai kiching songno tai hakchal hakchalni phainai kha kaham. Chini sir Komol Koloino bahaino best kariwi rinai. Best kariwi. Borok rwnai tei best kariwi rinai. Hello, hai chini best kariwi bono bahaino borok yapharnai. Haino hai koinai chini Ompi. Are. IPFT BJP phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodol khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Bubagrani Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Tipra Motha phainai takhuk bukhuk rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Hambai, hambai, hambai. Tini Ompi block ni under o Twichakma kami o kaisa joining program. O joining program o BJP, IPFT, CPM bodol yakarwi chini Bubagrani thansani mari o phaiwi gwdal phaikha. Chini total 55 family, 164 voters chwng bai tini Bubagrani thansani mari o phaisokmani bagwi je phainairokno bebakno no chini khakchangma tei hambai yapharo Tipra Mothani wngwi. Tei tabukbo jara jara phaiya tongkho, boroknobo chwng koinai nongni channel ni bisingtwi, chwng Bubagrano logi rithai chini paithakni je choba chini Bubagrani bisingtwino chini Tiprasa dopharok mwthangjaknai. Haikheno, hai hinwino chwng uansugwi chwng Bubagrani logio tabuk tongo, norokbo jotono phaibaidi. Tei chwng tini o jaga o program o je lukurok chwng bai gwdal phaikhe boroknobo chwng koinai bongni jara jara friend rok tongkho, attiyo sojon tongkho, boroknobo borok tei waisa koiwi chwng bai baksa phaina bagwi koijao. Chini dara tongo, dara tongo, thaisa ba thainwi sana bagwi. Obo chimi Ompi ni Twichakma kami ya, sara Tripura no tabo Bubagrani bodolo borok phailaimani jak nanglai tongo. Obo hai kheno khana bo haino tongo, Rupini para o Chompok Nogor o, obo hai kheno 200-250 poribar ni lukurok phai join khai phainai chini Tipra Mothani lok. Khana haino hai tei kaisa tongo Roisabari o. Obo hai kheno tabo sara Tripura jak nanglaijak. Kok hwnkhe khe thansa bahai khe wngwi man chwng tabukbo kwcharo IPFT khai tongnai, CMP khai tongnai, tei BJP khai tongnai chini Tiprasa rokno jora tongkho chwng kha sinani, jora tongkho chwng bujilainani, Bubagrano kaisa obo hai chini langmano phiyoknai, chini jwngjalno phiyoknai, chini hasteni Tiprasa rokno phiyoknai. Bono songwi chini choba se teibo bwswk thansani kwrak khe choba khaiman, aboni bagwi se chwng tabok thuya chaya jotono, jotono chini leader rok chwng tabok o thansa khlaina thang thani o. Abo haino Bubagra bo haino thuya chaya. Kaje tini phainai rok 55 family ni 164 voter rokno chwng kha kaham bai lamsogo. Teibo norok jara nugui tongnai chini o koktwma rokno norok nogo nogo thangdi, bujokdi, jora tei kwrwi kha. 2026 ni bisingo chwng hani bwsarokno mwthang maya khe chwng kwmanai, nwng kwmanai, ang kwmanai, chwng jotono kwmanai. Aboni bagwino Bubagra ayuk lokthun, chini Greater Tipraland tei Tipraland ni choba ayuk lokthun, chwng obono jesa khe phano achieve ma khainai, jotono hambai. Chwng to oko vote ni swkangno tiyari Mairang rogo Jonsabha rogo chwng thang phaijak. Jokhon bubagra phaikha chini oro Tripura o haphaikha hwnkhe no chwng hamjagwi bono ani je family tongmani thung pairi chwng meeting michil Jonsabha rogo thang phaijak tiyari Mairang rogo. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo taibo ani abo je para o je tongnai rok bebak no borok chini loge phailangthung, bubagrani motha o yapri baksa o thansa o phaibai langthung. Ang koyo je chwng satokjakmani satokjakha, chwng siya ba age satokjakha mar khaino. Aboni bagwi tabuk ang borokno onurodh khlaibai jao, jotono no bwsa bwtwi takhuk bukhuk baksa hwno boya se wngkha, buri wngkha, bua kaka nwng tei twma aro hin. Ang thwiya sak ani je yakung cholai thang tongsa ang himwi thangnai, ang himwi thwinai. Tuphano ang tabuk Delhi thangwi tong, ang bubagra bai baksa o bui thang borok kai.